Bueno, ahora sí. Puta madre. Ya terminé el juego varias veces. Así que voy a intentar hacerlo en... No puedo seleccionar. Con pistolas. Mm, Voy a difícil. No me siento tan bien. El túnel se volvió más frío. No me A medida siento que nos encontrábamos preparado más para el cerca de la comando. superficie, Con algo nos como esto. encontraríamos con el viento ululante y nos enfrentaríamos a las piedras. Artyom, cuando dejaste tu estación, ¿te imaginaste que acabaríamos en un sitio así? Sin saber si Siento que no se me salvaríamos escucha nuestro nada. mundo o lo mandaríamos al infierno. Artyom, tenemos que atravesar la avanzada para llegar a la superficie. Hace tiempo que no juego esto. Bueno. Ah, bueno. Pensé que era animación completa. Hace tiempo que no juego esto. Artyom, busca munición y botiquines. Ya voy. Bien. Bien, vamos allá. Ahí. Bueno, acá no tengo pistola, así que... Me queda otra. Parece que no hay nadie en casa. Antes de salir a la superficie, ponte la máscara de gas. Sin ella te ahogarías como un pez fuera de la... Este es el salón de actos de Korolev. Está muy cerca de la torre. Em, Aquí vienen. ¡Ah! ¡Wow! ¡Ah, morite! Ahí. Y no sé qué decir, o sea... ¡Wow! Estoy un poco nervioso. Tenemos que tirar. Artyom, Ahí. ¿estás listo? Sí. ¡Listo! Salgamos. Ah, Aquí está Artyom. Lo que buscábamos. Adelante, Ullman. Adelante. Cambio. Te recibo alto y claro, cambio. Estamos en la torre, repito, estamos en la torre. ¿Ha salido el grupo? Cambio. Afirmativo, hemos establecido contacto. Ya no deben de estar lejos de la torre. Cambio. ay. Recibido, volveremos a comunicarnos cuando lleguemos. Em, Como digo, cuando me dejan mover. ¡Ah! Me alegro de verlo, coronel. ¿Ha oído ese? ¿Qué demonios es? Formad un círculo. Mantened la calma. Abrid bien los ojos, muchachos. Parece
Que va a ser más duro que en la biblioteca. Ah. ¡Mierda! ¡Fuego a discreción! Ahorita. En serio, duro. Siento que están muy duros. Ya me quedé sin munición. Bueno. ¡Ah! Bueno. No tenía munición, o sea. Y morí. La vida nunca fue fácil en los túneles, pero era nuestro hogar. Había algo de acogedor en la rutina. En serio, siento que está muy. Siento que está muy fuerte. Siento que ahora me escucho más yo que el juego. Ah, bonitas fotos. De que no sé qué decir. Artyom, veo que por fin te has despertado. Hunter viene hacia aquí. Debería traer noticias de las demás estaciones. Vamos. Mierda, cerdo. Sí, Nikolai. La estación no resistirá. No hay nadie en casa. No me importa. Aquí no hay nadie. Ya veremos qué opina Hunter. Bueno. ¡Puta madre, muévete! Hola, Artyom. Mamá, tenemos que esperar mucho. Pero cálmese. Mi hermano está en el hospital. No se permiten visitas. Piotr, Ah, eres tú. Adelante, Alex. Hola, Artyom. Boludo, ¿por qué es tan cuadrado? En serio. ¿cómo están los heridos? Esta mañana. Los no Ah. en el acto. ¿Eh? En la mente de sus víctimas. Lo que tarde o temprano acaba en la muerte. Un momento. ¿Por qué siento que me está trabando, que se me está trabando el juego? Wow. ¿Qué demonios? ¿Quién podrá ser? Los mutantes no llaman. Primero, abre la maldita puerta. Ay. Ahora cierra la puerta. Ha pasado mucho No tiempo. puedo saltar. No puedo saltar. Quiero saltar. Me alegro de verte, Alex. Hola, Artyom. Bueno, Hunter, ¿cómo están las cosas en el mundo exterior? Como siempre. Sobre todo se habla de la exposición y de los túneles infestados de no muertos. ¿Qué hora es? Artyom, conocí a un vendedor de postales antiguas de Nueva York. Me acordé de tu muro.
sean lo que sean, mi orden tiene un lema. Si es hostil, mátalo. Y Los oscuros. En el respiradero principal. Entra por arriba. Aquí hay heridos. Los túneles. Alex. Hunter y... Y defender el salón. Rápido, Artyom. Hazte con un arma. Joder. Nunca se adentran tanto en la estación. Hospital. Ah. La sangre los atrae. bueno. ¿Por qué ellos van con metralletas y a mí me dan la revólver de mierda? O sea, sobraba, pero porque había la revólver. ¿Cuándo entró? Me está pegando un montón. Ah, ya entraron. Bueno, igual ya tengo el logro. Le voy a dejar que entren. Ahí. ¿Estás bien? Por supuesto. Tiene una puntería excelente. Hallé la mayoría. Aquí no hay oscuros. Solo la típica basura de túnel. Incluso cuando no se ven, los oscuros están ahí. El miedo es su arma. Es lo que hizo que los Nosalis se vieran espantados como ratas. Los oscuros no son simples mutantes. Son Homo Novus, el siguiente eslabón evolutivo. ¿Has oído hablar de la supervivencia del más apto? Pues, ¿sabes? Hemos perdido. ¿Qué te ha pasado, Alex? Vosotros id como corderitos al matadero si queréis. Yo me defenderé con uñas y dientes. Y me llevaré al infierno a un buen puñado de tus... Se ponía a jugar. No te hagas el tipo duro. Fíjate bien, Hunter. 10 soldados curtidos en combate, destrozados y enloquecidos. Han arrasado el puesto de guardia exterior. No se ponía a jugar con la revólver. Sabe Dios qué está pasando ahí fuera, al otro lado de tu perímetro. Debo comprobar la situación. Escúchame bien, Artyom. Si no he vuelto al amanecer, ve a la estación de Polis y busca a Miller. Cuéntale lo que me ha pasado y lo que hay en los túneles del norte. Enséñale esto a Miller para que sepa que te envié yo. Tienes toda mi confianza, Artyom. No me decepciones. Bien. Si queremos sobrevivir, hay que acabar con esta amenaza. Hay que eliminarla, cueste lo que cueste, ¿comprendes? Hunter no regresó. No sería fácil encontrar una excusa para salir de la estación e ir hasta Polis. Pero había dado mi palabra. Supe que al día siguiente la caravana partiría hacia Riga y que necesitaban guardias. Me apunté a la excursión. Bien, termino este capítulo y listo. 3 capítulos me parecen bien. ¡Por fin! Tómate tu tiempo, como siempre. Venga, coge tu equipo y ve al andén. Nos están esperando. ¿Llegó alguien? Te veré allí. Artyom, no te olvides de nada. Bien,
Ah, ok. No sé si se escuchan los portazos. Hola. música suena muy bien. ¿De dónde sacas? Hola. ¿Puedo poner a extraer el Watch Dogs? Ya está descargándose. ¿Qué? Ya se está descargando. Ah, ya lo pusiste a descargar. Ya estaba. ¿Qué? Ya estaba descargando. Pero se descargó el torrent. O sea, el juego falta la Falta. todo eso. Sí. O sea, no, el torrent está ahí todavía. No hay personas. Mira quién habla de porquería. ¿Qué? Hablo de XCOM, hablo de Watch Dogs. Sí, el torrent todavía no se descarga. Sí, se descarga. O sea, pero me refiero a que lo que está dentro del torrent no se descargó. Que todavía no hay personas. Que todavía no hay personas ahí. Dice que hay 0 personas. Pero lo tengo instalado ya. Bueno. Eso, pero... O bien Bueno, mal, después. no sé. Bueno, ¿Me dejas ver un segundo? estoy grabando. Ah. Una buena arma Hola, hace gente un de buen YouTube. soldado. En la guerra tu arma es tu mejor amiga. Estoy un poco nervioso porque no sé si se está escuchando más el audio o yo. Puedes matarlo. Chao. Bueno, ya que no voy a usar las balas militares, debería de buscar forma, debería de comprar armas directamente. Pero bueno, Hola, Artyom. en la siguiente estación. ¿Necesitas armas? Bien, echemos un vistazo. Metralleta calibre 5.45, fabricada en la armería. Es imprecisa y se calienta como un demonio. Por eso la llaman la bastarda. Me da igual, no la voy a usar. Disparar pues cortas, Artyom. Llévate también un poco de munición. La voy a vender. Ten un cargador universal para cuando se agote la batería. Muchas gracias. Y una máscara de gas. Póntela en las zonas radiactivas o, Dios no lo quiera, si subes a la superficie. Botiquines del ejército, por si acaso. Listo, amigo, ya estás equipado. Si quieres, tu arma en mi... Procura no arriesgarte. Sí, sí. Una pila de seguridad, como manda el reglamento. Ah. Acá. Ah, no la puedo vender. Vale. Ah, no la puedo comprar, ¿viste? Ah, bueno, pues claro, ¿viste? Acá. Viendo esto. Ahí. Cuando te llega la hora, nadie puede salvarte. Tus compañeros. Una buena. Gracias. Me encanta. Es un caso especial. Bien. Terminamos el capítulo y listo. Bien. Vamos, hijo. ¿Listo para salir? Bien. Bien. Pam, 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 pam. ¿Vas a unirte? Buena suerte entonces. ¡Acción! ¡Acción aquí! ¡Muévete! Saludos. Me gustaría- ¿Estás listo para salir? ¿Estás listo? Pues vamos. Me gustaría aprender a tocar la canción de Metro. Artyom, Ya tienes tu equipo. Chicos, ¿vais a Riga? sí, precisamente. ¿Puedo unirme? Claro, pero tendrás que pagar. Deberás mover la palanca de vez en cuando. Puedo hacerlo. Pues vamos. Muy bien, suerte para los que se quedan en casa y para nosotros. Vamos. No hice nada. ¿Estáis listos para cambiar de aires? ¡Libres! Bueno, al menos mientras dure el viaje. Será divertido y peligroso. Mejor todavía, ¿verdad?
La verdad yo no querría algo peligroso. Aunque en un mundo como este, la verdad, es difícil que te lo pases seguro todo el tiempo. De nada puede llegar un... Se cae y mover sobre eso. ¿De dónde eres? De Riga. Estoy haciendo la ruta, comprando mercancías. Entonces, seguro que has viajado mucho. Sí, vamos. El mercado está junto. Ya es un... Pero ahora se necesita mucha suerte para... Eso, o sea, Hansa. ¿Cómo me gustaría montar ahí? Hansa está conectada con todo el metro y tiene muchas estaciones, pero no es hospitalaria con los forasteros. Por Hansa, tienes que vértelas con los rojos, los fascistas o los bandidos habituales. Y últimamente esta gente no descansa. Si no luchan contra los demás, se pelean entre ellos. Ay, casi se me robó ese mate. Una caravana militar está atrapada cerca de Alexeyevskaya. Se ha derrumbado un túnel. Hay que tomar el túnel de emergencia que rodea Alexeyevskaya. Odio ese túnel. Abre la barrera. No vamos a quedarnos aquí para siempre. ¿Por qué? ¿Qué pasa con ese túnel? Bueno, es un túnel normal. Puede que no muy bien iluminado. Has pasado y... no sé, no me gusta. Eso es todo. Vamos en una vagoneta y estamos armados. Seguro que no va a pasarnos nada. Me duele la cabeza. Llega. Bien. Bien, Eugene, ayuda. Rápido, Artyom. La. Se ven los fantasmas. ¿Quién te...? ¿Qué quieres decir? ¿De qué demonios está hablando Boris? Boris. Boris. ¿Qué? ¿Qué me está pasando? ¡Artyom! ¡Por aquí! Si queremos sobrevivir, hay que acabar con esta amenaza. Hay que eliminarla. Cuesta... Au. ¿Qué demonios está pasando? ¡Mierda! ¡Muchachos! ¡Por el amor de Dios! ¡Boris! ¡Boris, despierta! ¡Boris! ¡Mierda! ¡No! ¡Ah! ¡Oh, Dios! ¡Dispara! ¡Dispara! ¡Yo pongo las palancas! ¡Venga! ¡Estamos muertos! Ah. ¡Vamos a... ¡Ah!
Uy. ¡Bastión! ¡Usa mi escopeta! Oh, buenas. Digo que... Ok, viene otro, viene otro. Y dos. Listo. Ok. ¡Ayuda! Uy, estoy gastando un montón de balas al pedo. Tengo que disparar bien. ¡La barricada ya no queda lejos! ¡Un poco más a la izquierda, vamos! Bien. Bien. Au. Corre, Artyom, hijo de puta, boludo, corre. ¡Está vivo! ¡Ven aquí, rápido! No uses el lanzallamas, por favor. Dale a uno. Arder. ¡Qué calor! Necesito un trago. Buena. La estación de Riga solo era la primera parada de mi viaje, pero la caravana se quedaría. Por lo tanto, antes de separarnos, bebimos para celebrar que habíamos sobrevivido. El vodka no ahogó el miedo que me daba continuar solo hasta Polis, pero estaba a punto de encontrarme con un inesperado y peculiar compañero. Bueno. Sí.